Di'ak ka lae, bem-vindo mai YouTube channel Família do Céu Rebocho. Vídeo ohin loron nian, ha'u sei hatudu ba imi oinsá ha'u halo pudim ne'ebé mak ohin ha'u hatudu tiha ne'e. Pudim ne'e, pudim tradisionál iha Portugal, nia terkenal iha fatin hotu-hotu. I pudim ne'e uza ingredientes rua de'it. Pudim ne'e mós di'ak ba sira ne'ebé mak halo dieta. Ha'u ko'alia halimar de'it. Tanba pudim ne'e, além de mantolun mutin, nia mós uza masin-midar. Ita hatene katak masin-midar ne'e la di'ak. Bem, ba sira ne'ebé mak hatene tiha ona, ha'u fiku kontente, i ba sira ne'ebé mak seidauk hatene, kontinua hamutuk nafatin ho ha'u, hodi nune'e bele aprende oinsá halo pudim ida-ne'e. Maibé, ha'u husu ba sira ne'ebé foun, favór boot ida ajuda hela ami, subscribe hela ami kanál, ajuda share tutan hela vídeo ne'e ba sira ne'ebé mak imi koñese, iha imi-nia Facebook ou iha imi-nia Instagram. Ok, ami-nia Instagram mak ida-ne'e, Família Céu Rebocho, keta haluha tuir hotu. Bem, mai ita bá hamutuk hodi haree oinsá ha'u halo pudim ida-ne'e. Ok. Bem, pudim ne'e nia naran Molotov. Nia ingredientes maka mantolun fuan 12, maibé mutin de'it, masin-midar kanuru han ne'e 12, i para halo karamelu, masin-midar kanuru han ne'e ualu, i depois derok se imi hakarak, lae mós la buat ida. Agora ha'u sei te'in uluk ha'u-nia masin-midar. Masin-midar ne'e bainhira ita te'in, ita tenke halo ahi ne'ebé neineik, beleza. Masin-midar komesa nabeen ona, agora ita halo hanesan ne'e de'it. Entaun tuan, ha'u-nia masin-midar atu prontu ona. Quero com hanesan ne'e, para hodi nia bele espalla didi'ak. Bem, assim tiha hanesan ha'u-nia masin-midar mós pas ona, labele ba mutuk liu, nia kór hanesan ne'e pas. Agora sei mate ahi. Agora sei fakar ha'u-nia karamelu ne'e mai iha ha'u-nia forma. Depois uza hena ida hodi halo hanesan ne'e. Ne'e belun sira tenke kuidadu. Para labele hanesan imi-nia liman. Buat difisil uitoan sih. Mas tenke halo pasiénsia. Ita haluha tau ba iha leten ne'e, ida-ne'e ne'e. Hanesan ne'e, para sira Molotov bele satu leten. Ok, agora ha'u sei nono ha'u-nia bee ida-ne'e uitoan para orsida nia nakali karik ha'u bele tau ba iha bee forma ida, tanba orsida Molotov ne'e ita sei lori ba iha fornu, ita sei halo banho-maria, hanesan ita kukus, mas ita kukus iha fornu laran. Bainhira bee manas, nia lalais liu. Agora ha'u sei liga fornu. Liga fornu ho 180 graus. Ok, agora ita sei hasai mantolun mutin, sorte. Mantolun mutin, husi mantolun kinur. Ita presiza mantolun mutin de'it, mantolun mutin mak ita tau iha ne'e. Orsida ita sei baku. Halo hanesan ne'e. Mantolun kinur tau ketak. Assim ita sei haree liu. Ini tau ketak. Ok, ha'u-nia mantolun mutin mak ne'e. Agora ha'u sei bá baku nia iha mixer. Ok, ha'u-nia mixer mak hanesan ne'e. Agora, mantolun mutin ne'e hanesan imi haree nia iha laran. Agora ha'u sei liga ha'u-nia mákina hodi fase fali, deskulpa, não fase não. Ha'u sei liga para hodi mákina ne'e bele baku. Ida-ne'e, belun sira, ita tenke baku mantolun ne'e to'o nia mutin hanesan kastelu. Oke, belun sira, bainhira ita haree ba ita-nia mantolun ne'e, ita baku nia sai kental, ou sai isin hanesan ne'e ne'e, hanesan kastelu ne'e, ita bele tau ita-nia masin-midar uitoan, masin-midar uitoan ba. Tau uitoan-uitoan, labele tau dala ida, tau uitoan-uitoan, depois ita komesa baku fali. Ha'u tau hela masin-midar. Keta haluha tau mós ita-nia derok been uitoan ba, para hodi nia rostu. Iha ne'e ha'u sempre uza volume ne'ebé másimu, hodi nune'e ita-nia saida, mantolun ne'e bele sai kental. Oke, ha'u-nia masa ida-ne'e ne'e prontu ona. Mantolun mutin ne'ebé mak ohin ha'u baku ne'e prontu ona. Agora ha'u sei tau ba iha forma ne'e nia laran. Bem, belun sira, molotof prontu ona para tama ba iha fornu. Maibé ha'u só hakarak dehan de'it ba imi katak bainhira ita tau ba fornu, ita tenke husik 12 menit. Tanba sá, tanba ita uza mantolun 12. Se karik imi uza mantolun 8, minutu iha fornu tenke ser minutu 8. Se karik imi uza mantolun 10, entaun tenke uza minutu 10 de'it, ne'e ka? Nia hanesan ne'e ona prontu. I agora ha'u sei bá hatudu imi oinsá ha'u hatama nia ba fornu. Bem, antes hatama ba fornu, ita tenke tau bee manas ne'ebé mak ohin ita nono ne'e. Hanesan ne'e. I agora ita tenke komesa konta selama 12 minutos. A few moments later. Ora bem, belun sira, 12 menit ona, hanesan imi haree, molotof ne'e sa'e kapás loos, agora tenke hamate ahi. I depois, labele loke odamatan ne'e, i husik hela nia iha laran selama 30 minutos, ne'e ka? Ne'e para hodi be sira molotof ne'e labele tun liu, tanba molotof ne'e biasa nia sa'e hanesan ne'e, imi haree nia sa'e loos ne'e, orsida nia sei tun uitoan. Bem, belun sira, mantolun kinur ne'e ha'u sei rai. Se ha'u iha tempu, ha'u sei halo nia kreme, i ha'u sei hatudu ba imi iha vídeo. Se ha'u la iha tempu, ha'u sei halo iha próxima vez. Bainhira ha'u halo fali molotof. Mas molotof ne'e ha'u gosta han nia sein nia kreme. I ha'u-nia oan sira gosta han ho nia kreme, la iha ha'u-nia oan tanis hela. Agora hanesan ne'e ha'u bele rai hela. Oke, belun sira, liu ona 30 minutos, ha'u-nia molotof ha'u hasai ona husi fornu. Nia sai hanesan ne'e, kapás loos, bonita para mate. Agora ita atu hasai, ita tenke haree uluk lai iha ninin ne'e, uza faca. Halo hanesan ne'e. Agora ita tenke desforma. Hanesan ne'e. Wow! Ida-ne'e mak rezultadu finál husi ha'u-nia molotov. Orsida mak ha'u sei halo nia kreme, se ha'u halo nia kreme, ha'u sei hatudu vídeo ba imi, mas sei iha prósimu vídeo, la'ós hamutuk ho vídeo ida-ne'e. Ne'ebé belun sira kontinua hamutuk nafatin ho ami, hodi nune'e bele akompaña nafatin reseita hahán seluk ne'ebé mak ha'u sei halo.